Teman-teman, gimana kabarnya, pada sehat kan? Alhamdulillah. Kita channel Pugi Kreator kemarin sempat mengalami trouble, nggak syuting-syuting ya, mungkin karena kesibukan, dan nama juga bakal kita ganti. Lihat apa ntar spesial di ending video ini ya. Ayo, ada yang mau melanjutkan? Tungguin kelanjutan video-videonya ya. Siap. Ya, tapi mohon maaf kalau kita palingan bisa upload itu seminggu sekali. Ya. Karena kita semua manusia punya kesibukan masing-masing. Kecuali ada yang setan baru bisa. Ada yang mau lanjut? Tarik sis. Bodoh. Nah, ya di video-video yang udah kita upload juga bakal kita revisi lagi videonya, film-filmnya bakal kita hapus, kita revisi. Film pendeknya itu karena kurang Nyambung lah. bergairah. Ya, jadi nanti di channel YouTube kemarin tuh channel tetap sama. Nah, Cuman namanya berubah. Namanya berubah dan video yang kemarin tuh kita hapus. Kita revisi, men. Kita upload lagi yang barusan tuh kita syuting. Baru Cuman ceritanya sama kayak kemarin. Ganti Sedikit iklan. beda lah, Cuma sedikit sedikit beda. beda lah, ada sedikit bedanya. Ntar nonton aja, penasaran kan? Udah nonton aja. Dan apa perlu kita umumin sekarang? Nama channel kita? Nanti dong bikin kepo. Bikin kepo ya. Kepo. Bikin kepo, bikin keco. Mungkin itu aja kali ya. Mungkin. Kita, oh iya, kita juga gini nih. Kita bakal setiap malam Senin ya, malam Senin atau Senin pagi upload film pendek. Tapi kalau di malam ada satu malam lagi kita bakal ngupload model apa ya, penelusuran. Paham kalian? Kita bakal nelusurin Apa tempat aja udah lah tempat konten. Angker, kita bakal nyari hewan, kita bakal podcast. Yang penting malam Action. Senin itu film. Seminggu malam-malam apa kita bakal keluarin podcast kita di dunia nyatanya, apa-apanya, vlog kita bakal keluarin semua. Oke teman-teman, jadi kita seminggu dua kali upload video. Ya. Iya. Mungkin itu aja kali ya. Jangan lupa ya ditonton video-video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Saya belum. Jangan lupa share ke teman-teman, saudara-saudara. Ini orang-orang ganteng pada syuting ya kan. Kampung nih. Kampung biasa, kreatif dulu dikit ya kan. Anak kampung, kita anak kampung. Udah ya, makasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watch out.